Iang oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki iso ko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei State Legislature, oh iangomwi sounkawada kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap, oh iangomwi sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap teikan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Ia atail rongen rahn, oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahkihda audepen rohng pwukat. Ire keieu, Pacific Health Gathering nan Anchorage, Alaska, nan wehin USA. Rohng sang ohpis en Kepina en wehin Pohnpei. Ni September 29, pahr 2024, nan Anchorage, Alaska, wehin USA, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, patohwan kasamwo irail kan me iang towehda patopene ehu me pidada roson mwahu nan Pacific, de Pacific Health Gathering ehu, me ehupene pweren ropada wiepe kan me pahn kak sawas katikala de kamwahuiala non-communicable disease, de NCD, de kepinsalehd kan me sohte kin dou me rasehng soumwahu en suke, soumwahu en mohngiong, ntalaud, stroke, mwopw, oh cancer. Nan administration en Joseph Ioanis administration, re patohwan kesempwalkidahr ropadahn doarepen soumwahu NCD, apwalipen sak, de mwenge kan, apwalipen pihl, oh energy security, de katikilan doadoahk en lioal. Patopene wet tepda ni September 29, pahr 2024, oh imwisekla ni Oktohpe 1, pahr 2024, oh kapatapenehr semen kan nan palien roson mwahu, sounkawada kosonned kan, kaunen wehi kan, oh advocates kan, de irail akan me utung wiepen doadoahk pwukat nan Pacific region wet. Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, patohwan sakarkihda kesempwalpen ehupene wet en semen kan nan palien roson mwahu, lapalapen tiahk, oh nan palien government, ong ropropen doarepen soumwahu pwukat. Nan ah tungoal sakarada, e patohwan me roson en paliwar, e sohte pidadahte apwalipen soumwahu ehu, ahpw e pil patohng mwekimwekid en paliwar ehu, madamadau en aramas, oh pil palingenitail. Ih me kahrehda ehupenen semen kan oh lapalapen tiahk kan kesempwalki pwe kitail pahn kak ehupene rapahkihda wiepe me pahn mwahu oh pahn kak apwaliala soumwahu pwukat. Kepina Joseph patohwan kangoange towe kan en doadoahngki soangen ehupene wet, patohng kaweid sang semen kan, kaweid sang palien tiahk, oh ropada wiepe me pahn sawas ong katikilan soumwahu pwukat pwehn kak mwahu ong tohn wehi ansou wet oh dih en mwuhr kan. Kepina Joseph patohwan tuhwongehr Mayor en wehin Anchorage, Alaska, The Honorable Suzanne LaFrance, nan tuhpene wet. Me patohwan iang en Kepina Joseph ah tungoal sai, iei First Lady en wehin Pohnpei, Doctor Aina Kornstang, Chairman en Pohnpei State Legislature Committee en Roson Mwahu, Senator Shelton Ned, Director en Department of Health, Mister Stuart Penias, oh Pohnpei State Primary Health Care Division, Miss Mary Ellen Sylvanus, Miss Sylvia Benjamin, oh Miss Agatha Kermit. Ire keriau iei Malmal Helene nan Asheville, North Carolina. Rongen wehi laud kan nan sampah, rong sang Asheville Citizen-Times me pidada melimel Helene nan Asheville, North Carolina, nan wehin US. Melimel Helene patohwan lelehr nan Asheville, North Carolina ni September 19, 2024, me aladahr lapake en pohnsahpw, keteu mosul, peilahn ihmw, pwopwdien ihmw oh tuhke kan, kunlahn lioal, kisinieng me kehlailkier mwail 140 nan awa 1, lellahng pali southeast, de nanpwungen paliepeng oh palimese, oh mehlel kepinsalehda en aramas akan. Melimel wet aladahr kepinsalehda uwen tohtohn aramas, daulih aramas 106 me kadiarekdahr. Melimel Helene me keriaun kehlail me lel North Carolina, kadiarekdahr aramas 73 me kepinsaledalahr oh kasikpen me kepinsaledala de mehla pahn kak en tohtohsang met, pwe palien rescue crew patohwan wiahte arail tungoal roporop ong irail kan me salengalahr oh saik dierek nan kahpwal en melimel wet. Dahme pahn sansal ansou wet iei nempehn kepinsaledala kan leledohr Niehsil, October 2, 2024, oh report wet kaunopadahsang North Carolina Department en Health and Human Services nan North Carolina te. County Sheriff Quentin Miller patohwan sakarkihda me aramas 61 kepinsaledalahr. Kahrepen kepinsaledala kan sang ni doula, rereren sahpw, kisinieng kehlail, doulahn sidohsa, aksiden en sidohsa kan, pwopwdien tuhke kan, oh ekei kahrepe sohte sansal. Se patohwan alehdier irail mehn Pohnpei me koukousoan wasa wet de karanih wasa wet oh dahme sansal sang irail me mehn Pohnpei me koukousoan wasa wet oh karanih kan patohwan me irail mehn Pohnpei kan iang lelohng kahpwal akan sang ni melimel wet, ahpw saik sansal ma mie me kepinsaledala. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn patohwan kaunopada mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie.